Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalining ko'rarmendari, Avtokizet kanalining ko'rarmendari. Ko'ngil uylaringiz qalay, yaxshimi? Bugun Navruz ayining 13-i, jekshanba, Shimkent qalasidagi avtokölik bazarindamiz. Sizler uchun Lexus, Alphard, 7-8 o'rindiq avtokölikler tushiradigan bo'lamiz. Pikir qoldirgan ekansizlar. Alphard STM avtokölüklerini tüsürsenizdir de azı üç yerde aralap görümüz, barını tüsüremiz. Sizlerden ülken kolda ulat kanalımızda tırkelip like bas koyunuzlar. Al endişe biz bastadık. Lexus avtokölüge 300 2002 yılı 3 kub abiyum 6.800 deyip türeken. Кожный салон, автомат, жағдайы жақсы екен. Жылтырап тұр ғой машина. Мен сыртына не жағып келген, өте керемет. Көгі нөміріңізді айта саласыз ба? Айтамын. Қазір нөмірін айтып жібереді. Telefon nömeri 775 nömerine xabarlassaŋızlar bolat. İşdep jürgendir bolsa. Kelesi avtokölügimiz Toyota Alphard. Aq tüstü. İşke körünüsün tüsür jibereyin. Rulü sol jaqta, radnoy kraska deydi. Жағдай керемет екен. 7 орындық. Телефон нөмірін айтып берсең. 8707 769 2004 нөміріне хабарласыңыз. Жағдай өте жақсы екен. Келесі жағынан сұрайын. Есігін бәрі. Өзі ашылып жатыр. Артқы көрінісі өте жақсы екен. Артқы көрінісі сары нөмір деген. Келесі автокөлігіміз бұл да Alphard. Армян 2005 жылғы 3 куб 6.500.000 деп атырген. Телефон нөмірі 8707 962 85 86. Рулі сол жақта. Дубайский перекидка. Дубайский перекидка екен. Біраз болды ма көге келгені? Жақында келді. Жақында келді. Бір жағы электрода есігі, бір жағы простой. Ішінің барлығы тап таза. Егер де звондап атса келісіп бересіз ғой, иә? Иә, иә. Задний передний камера екеуі де істейді. Үш болса керек мына жақта. Тап таза екен. Біраз болды ма аға келгеніп жүр? 2 ай болды ма? 2 айдай болды дейді. Хабарласыңыздар ағамызға, келістіріп берем дейді. Арт жағын түсірейін. Жағдай өте тамаша. Келесі автокөлігіміз Lexus 2000 жылғы 3 куб 6.700.000 деп атыр екен. Телефон нөмірі осында. Ак кожный салон, автомат, жазгы балонда тұр. Балондардың жағдайы жақсы екен. Состоянияш жақсы, өте жақсы. Келесі автокөлігіміз
Ресей тіркеуіндегі Toyota Estima ғой, 4 200 деп отыр екен. Телефон нөмірі 8707983-02-87. Жылы 2008 жылғы. Жағдайы керемет екен. Титановый диска, ах, түсті. Оң жақта рул. Ал соңғы орындығы бар шығар, ә? Бар, астында ғой. А, жиналмалы екен. Астын. А, болды. Рахмет. Артык кең екен зат салуға. Toyota Alphard 6 milyon kelsin var diye telefondan görüşürdü. 2004 gaz benzin. Çağdayı çaksa. Sar nömerde eken. Toyota Sienna 2012 жылғы 3-5 205 000 пробег дейді. Телефон нөмірі осында қалдырдым. Арт жағын түсіріп жіберейін. Автомат. Hyundai Star X автокөлігі. Автомат 2001 жыл 2-5. Телефон нөмірі осы жерде. Star X іздеп жүргендер болса, осы нөмірге хабарласыңыздар. Дизель екен. Автомат. Ишин бәрінен бұратыла сәндептенді. Жағдайы жақсы екен. Келесі автокөлігіміз болды Hyundai Star X. 2003 жылғы 2-5 телефон нөмірі осы жерде. 3-9 дизель ғой, ә, бұл. Дизель. Пікір қалдырған екенсіздер. Осындай 7 орындық автокөліктер түсіріңіздер деп. Сіздер үшін түсіріп отырық. Toyota Corolla автокөлігі. 2008 1.8 137 000 жүрген 5.7 деп тұр екен. Телефон нөмірі осы жерде қалдырдым. Corolla іздеп жүргендер болса хабарлассын. Жағдайы осындай, көріп тұрғандай. Келесі автокөлігіміз Honda Illusion. 3 миллион 200 деп отыр екен. 2004 жылғы. Телефон нөмірі осы жерде. Автомат, оң жақтағы руль. Спальня қып істеген екен. Жиналады. Артқы көрінісі. Былайша жағдайы жақсы екен. Қысқы балонда тұр.
Құрметті көрермендер, сіздердің өтініштеріңіз бойынша көп көлік түсіре алмадық. Себебі жауын-шашын болып, жүруге мүмкіндік болмады ешқандай. Қаласа келесі түсірілімде толық түсіретін боламыз.